ויני אצ'רמוס לשון, שיעור תרגול 8. בשיעורים הקודמים כבר פגשנו את הפועל טנר, שמשמעותו להיות בעל דבר מה. פגשנו משפטים כמו Tienen ijos? Tienen tres ijos i una ija. Rina tiene ermanos? Dani tiene aki parientes? Tienen una famiya bastante grande, וכו'. חזרו כעת בקול רם על המשפטים הבאים. Yo tengo tios. Tu tienes primos. El tiene ermano. Dani tiene un primo. Yo tengo dos ermanos. Vozotros tenesh ijos? Mozotros tenemos un ijo. Vozotros tenesh famiya grande. Eyos tienen munchos primos. Tu tienes famiya? Mozotros tenemos munchos tios. Eyos tienen una madre vieja. הפועל טנר הוא פועל מעט יוצא דופן. השוו לפועל אחר מאותה קבוצה של פעלים ששם הפועל שלהם מסתיים ב-er. בואו ניקח לדוגמה את הפועל קומר. Tu komes, tu tienes, ולא tenes, tu tienes. El kome, el tiene. Eyos komen, eyos tienen. באנחנו ובאתם אין הבדל, למרבה המזל. Mozotros komemos, mozotros tenemos. Vozotros komesh, vozotros tenesh. בעולם אידיאלי, יש לי היה צריך להיות teno, כמו אני אוכל, komo. אבל אומרים tengo, מוסיפים g, tengo. עכשיו אנחנו יודעים איך לומר יש לי, לך, לו, בכל הגופים. חזרו אחריי. Tengo. Tienes. Tiene. Tenemos. Tenesh. Tienen. תוכלו לשים לב לעובדה שהפעלים שמוסיפים להם את הצליל i, tienen, tienes, tiene, הם הפעלים שבהם הטעם של המילה נמצא בהברה הראשונה. Tiene, tienen, tienes. השלימו כעת את המשפטים הבאים עם הפועל טנר בצורתו הנכונה. Dani primos? Dani tiene primos. Tu tios aki? Tu tienes tios aki? Yo un ermano. Yo tengo un ermano. Mozotros famiya grande. Mozotros tenemos famiya grande. Eyos munchos primos. Eyos tienen munchos primos. Vozotros ijos? Vozotros tenesh ijos? כעת נעשה תרגיל החלפה. לאחר כל משפט אומר לכם את המילה שאותה תצטרכו להחליף. לדוגמה, Yo tengo parientes. במקום yo, אמרו tu. Tu tienes parientes. El. El tiene parientes. Eya. Eya tiene parientes. במקום parientes, אמרו ermanos. Eya tiene ermanos. Vozotros. Vozotros tenesh ermanos. Eyos. Eyos tienen ermanos. El. El tiene hermanos. במקום hermanos, אמרו primos. El tiene primos. וכעת נהפוך את המשפט לשאלה. El tiene primos? Mozotros. Mozotros tenemos primos? Yo. Yo tengo primos? Tu. Tu tienes primos? Eyas. Eyas tienen primos? במקום primos אמרו tios. Eyas tienen tios? Vozotros. Vozotros tenesh tios? Eya. Eya tiene tios? במקום tios אמרו suvrinos. Eya tiene suvrinos? Djenitores. Eya tiene djenitores? כעת אמרו בלאדינו את המשפטים הבאים. דודו ודודתו חיים בתל אביב. Su tio i su tia biven en Tel Aviv. לדני יש כאן קרובים? Dani tiene aki parientes? אין לו אחיינים? No tiene suvrinos? הם טובים ומאוד נבונים. Son buenos i muy intelijentes. יש להם משפחה די גדולה. Tienen una famiya bastante grande. יש לנו שלוש בנות. Tenemos tres ijas. האחיינית שלך מאוד יפה. Tu suvrina es muy ermoza. לדוד יש בית די גדול. David tiene una kaza bastante grande. בני הדודים שלי מאוד חכמים. Mis primos son muy intelijentes. איפה חיה המשפחה שלך? Onde bive tu famiya? עד כאן Vini i Echaremos Lashon, שיעור תרגול 8.